Berita ke penudi ngalih hari tu. Inisiatif Perintah Sarawak berjalai ke kurs Aero Angkasa ba Institusi Pelajar Tinggi Lokal jadi inisiatif strategik nyungkak negeri menuju pemansang industri teknologi tinggi. Ku siku pengereja kompeni Kalsum Mohammadin. Inisiatifnya nyata nunjuk ke pengeran perintah negeri ngeradang peluang baru ngagai anak Sarawak nyerungkai bidang ti ngelama tu daripada eksklusif ngagai menua maju. Bidang aero angkasa berpotensi besar membuka peluang kerjaya baru khususnya dalam sektor penyelidikan, pembuatan, penyelenggaraan dan teknologi sokongan. Sudah semestinya rakyat Sarawak semakin bersedia dengan adanya peningkatan kesedaran, minat dalam STEM serta sokongan pendidikan dan infrastruktur oleh kerajaan. Nangkanya Irfan Nazrullah Jafli Mega berkongsi penemu sebakal lalu ngasai ke inisiatif menyediakan kurs Aero Angkasa ba Universiti Lokal yang di siti inisiatif berani ngau jauh timpai. Bagi saya satu usaha kerajaan Sarawak untuk memperkenalkan industri aerospace di universiti tempatan di Sarawak satu usaha yang berani sebab bagi saya industri ini merupakan satu industri yang sangat baru di Malaysia. Lebih-lebih lagi apabila Sarawak dia mengambil satu langkah ke hadapan berbanding negeri-negeri lain untuk melaksanakan industri apa aero angkasa ini. Jadi saya rasa itu satu langkah yang berani dan satu langkah yang akan membuka lebih banyak peluang pada masa hadapan. Tidak kira sama ada daripada peluang ekonomi, daripada peluang pelaburan dan juga peluang, peluang untuk masyarakat di Sarawak sendiri untuk menceburi bidang aero angkasa ini. Berbangnya siku Indo ngintu ruang bilik. Noraini Buang ngaku nak tentu nemu pasal bidang aero angkasa dan tetap menyokong inisiatif perintah ungkup pemansang Nembiak Sarawak. Sik tahu gila pasal aero angkasa tu tapi mun kerajaan pada untuk khusus untuk anak anak mas, untuk masa depan kami sokong lah. Sekurang-kurangnya anak-anak muda masa ada pilihan belajar benda baru. Kami harap anak muda Sarawak ambil peluang lah. Jangan takut cuba benda yang baru macam tu. Dikena ngemansang bidang tu, College University ICATS, Institution Pelajaran Tinggi IPT, Penggit Perintah Sarawak, dekat berjalan ke program degree kejuruteraan Aero Angkasa bulan Ogos 2025 dikena nempak pengerjaan dia. Akademi Aero Angkasa Palan Penyulut Teknologi Sarawak Sentex Lundu megat nyedia kelatih teknikal bak bermacam penemu aero angkasa yang kau mesin CNC ngagak besi lembaran serta mikik bilun ngau avionik. Perintah Sarawak menganggap kerjasama strategik dengan Serikat Penerbai Global Airbus ngambil langkah pelin pemansang industri aero angkasa negeri itu. Kerjasama tu nyerangkau pemansang minyak bilun meruan, SAF, pemansang modal mensia dengan pemansang Aerotropolis abak tabak pemesai 100 ika yang di Palan Industri Penerbai Meruan Sarawak.